Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat naadaw iti surat nga impatulod ti pagayam. Anag pailingad itinagan Anita, nga iti agdama kat adda ije Hong Kong. Ngamsakbay na, intay man pa'y ibasa dagitoy akablaaw. Makablaawan ti Juliana family di Tamuta, Cebu, Nueva Vizcaya. Viernes kan Pabelin family di Talagasit, San Quintin, Pangasinan. Kastamot nila kay ko ani Patricio Cadoy di Tabauco Mountain Province from Jonalyn Pabelin. Shout out kada Novelin ko jamat iti Hong Kong. Lolit Ating, Dante Levantino, Darwin Dungail, Melvin Salikob, Chichi Sayang, Lani Tabada, ken Desiree Sakatani. Makablaawan pa'y Daglen Peter Sipe ti Jeddah, Saudi Arabia, Kotig Divina, Maria Shelo Padilla, Emma Mabel Tadeo, Jen Reyes, Hailey Sinawan, Sam Som, Sheng K. Ganda, Shans Padilla, Kathy Malana, ken Leonora Bautista. Shout out pa'y kada Castañeda Floresma, Two Tired Adventures, Ana Jean Gaho, Joan Can, Brian Ephraim Lumboy, kastamot ni Jan Rabanso, Jasmine Rivera, ken Zailin Cariaga. Makablaawan pa'y da Belinda Ramos, Aris Agtang iti Singapore, Merly Ormineta, Aida Garcia, Florenda Kimpaoy, Jessica Fernandez, Nerissa Ranches, Villa Veli Sabado, ken Zoraida Calomente Yanggud. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Nita. Dear Manang Emmy, Nita latan ti iyawag mo kanyak. Agpapaayak a domestic helper ti may sa pamilya dito'y Hong Kong. Makunak a nag-asatak, tasipod ng rugiak nga agtrabaho dito'y, kat may sa pamilya ti nagpaayak. Nasingpet dagiti nagbalin nga amok manang. Imbilang dak akamang ti pamilyada, kat siyakon ti dimmakkelan dagiti anak da, agingga a nakaturpos da. Dagiti moten anak da ti imbilang kon nga anak ko. Tamamati ka man wenno saan, balasang akpailaan nga aging gaita. Ti inak isalaysay kat maipapan ti kinarigat ti pamilyami manang. Makitrab-trabaho laang iti talon dagiti naganak kada kami. Ngam ingkagumaan da nga insakad ti pamilyami. Nakaturpos iti kolehyo ti kabsat ko a lalaki, babaan ti panagsalukag dagiti naganak mi. Ken babaan metlaeng iti tulong dagiti kabagyan mi. Siyak, jakon inalman ti makaturpos, iso a nagpatingga aklaeng iti high school manang Emmy. Rugyak nga rod ti agsalaysay, idi nakastrek a soldado ni manong ko. Itatamay sa ako na soldado nanang, tatang. Makatulong ak matlangan kada kayo. Ken kadagiti kakabagyan tayo, anayat at timulong tapno makalpasak iti panagadal ko. Maragsakan kami para ken kaanak ko. Wen anak ko, nasupapakan matlaang dagiti ado arigrig at ken sakripisyo. Tapno makaturpos ka laang iti panagadal mo. May saka pa yan a soldado. Agtalinaad kalata kumaan na pakumbaba anak ko. Kandi mo liplipatan dagiti tattao a nakatulong kan ka. Tapno matunoy mo dagiti arapaap mo iti biyag. Wan nanang, di kayag danag. Tanawan kayo ang naganak ko nagsakripisyo para kanyak. Kastamot ang dagiti kakabagyan tayo. Awanak kumamot iti sitwasyon ko ita. Kat pagyamanak unay dayta. Da kayo kadagiti kakabsat ko ti kang runaan ni inspirasyon ko. Kaya't kayo amayaon iti kinarigat.
Anak, Anak ko, saan na kami nga obligasyon ka dagiti kakabsat mo? Umdasen a makita may anasayaton tinagbanagam anak ko. Saan tatang? Ikarik. Yaon kayo iti kinarigat. Kaya't ko mapadasan niyo mo tinarang aya pa nagbiag. alak, pagyamanan me, no kasta ti kapanunutam anak ko. Basta agan anad ka iti ipapan mo iti kampuyaw. Agsingsingpot ka, wan. Kandi mo lipatan ti kumararag akanayon iti Diyos, tapno tarabayon na ka. Tatang, napan ka din nag-report ni Manong iti kampuda? Word, anak ko. Nagswerte ni Manong anya, tatang. May saitan a soldado. Addan kabsat ko a soldado. Ay na, maragsakan akmat unay, Nita. Impangag ti Diyos dagiti ado akar-kararag tayo para ken ni Manong mo. Maragsakan mo't dagiti kakabagyan tayo anang tulong ka ni Manong iti panagadal na tatang. Amuda kanumot ngamin ana saririt ni Manong. Kan, nasimpot pa'y. Iso apagyamanan tayo mo't dagiti timulaong anak ko. Tanuawan da, saan may akabailan na pagturpusan ni Manong mo? Amamay ta makitaltalon kami laeng kaninanang yaw. Amo ti Diyos, anasaya at kayo a tao, tatang. Iso nga adumot dagiti nasaya at a tao, asaan anang ipaidam iti tulong da kada kayo. Sa dino ti papanam ako nam, anak ko. Nanang, naamuak namin ka ni Lydia agayam ko, nga agkasapulan ka nun ni Nana Corazon iti mapagtalkan na nga agbalin a kahera iti restaurant na ijiili. Mapan ko kumakasarita, nanang. Kaya't kumot ti sumrok iti trabaho. Iti kasta, saan kayon to na sumurot ka ni tatang iti taltalon? Da kayon ti agtali na dito'y balay, nanang. Tasyak mo ti agtrabaho. Ay, sigurado ka kadi anak. Amang ano di mo pa'y kabailan. Nanang, 19 akon. Kabailakon. Maasyanak mo ton kada kayo. Saan kayo na sumurot ko ni tatang amapan makitalon? Agin na kayo mo ton. Total, adamot ton trabaho ni Manong Diego. Kat nukas pangarigan tawaton nak ni Nana Corazon iji restaurant na, makatulong ak tumot ton kada kayo. Ay na, naggasat kami kan ni tatang yaw. Tanaadaan kami ti anak akas kada kayo. Awan ti pinanunot yaw. No di ti panagnam ay to ti pamilya tayo. Kat pagyamanan mi dayta iti Diyos. Saan kayo ang madanagan, nanang? Kas ka ni Manong. Ti panagnam ay ti pamilya tayo ti ipangpangrunak. Naday ko nang bakit? Napan nag-apply iti trabaho ni Nita ijay ilay. Wen lakay. Agkasapulan kano da Corazon iti kahera iti restaurant da. Naamuan na dayta iti gayem na. Apay a pinalubosam. Kabailan tayo pa'y mait. Kan may sa, adamat ng trabaho ni Manong na Diego. Apay naskan pa lang agtrabaho. Jacqueline apdanan alakay. Kas ka ni Manong na, kaya't namot ka no ti makatulong ka data. Ay no makastrag ka no iti trabaho, siyak ka noon ti agtali na ti balay. Sa anak ka no na sumurot kun kay jay talon kunanamat. Ay, una yung dagiti anak na bakit? Agam nagasak ta, takas ta ti kapanunutan da. Sa anakas ka dagiti da mga anak, akalpasan nga in sakripisyum ti panagadal da, nalipatan dan dagiti naganak da. At dapay kat dagiti da asaan da nakaturpaus ta nagpaliwawang damot gayam. Tatang! Ah, Naawatak iti trabaho. Mangrugiak ka nun inton bigat nga agkahera iti restaurant ni Nana Corazon. aya. Ay kat, nagsaya atin nga anak ko. Agam sigurado ka din iti day nga aramidam, Nita. Un tatang, panawon mo ton tapno matulungan da kayo kan ni Nanang. Sumaya at tunti pa nagbiag tayo, tatang.
Nakasarrekak nga rod akas kahera iti may sa a restaurant ijay ili manang Emmy. Kat ni manong ko a Diego, may samutan anaan-anay a soldado. Linawas ti panagawid ko manang, gaputa damoten quarters a pagyanan mi kadagiti padak nga agtrab-trabaho iti restaurant. Nasingpet dagiti nagbalin nga amok, nang runa ni Nana Corazon, manang Emmy. Naglabas nga rod ti sumagmamano abulan. Awan apulos ti panagbaliw ti trato kanyak, dagiti amok. Ay, nasaya ata si mangpet kan anak ko. Kung akno saan ka manan nga agawid ita. Pasensya kayon, no jak nakaawid idi na palabas a Domingo nanang. Nagbakasyon nga Mindanana Corazon, kat ado dagiti nasken nga asikason iti restaurant. Syakmot nga minti may sa atalken da ijay, iso adya ko nakaawid pay. Nala, saan abale, tan akaawid kamot ita anak ko. Aywan gayam, agbakasyon ni manong mo a Diego iti sumagmamanong aldaw, sakbay ka no a maidistino iti sabali a lugar. Ha? Kasta ka din, nanang? Nasaya at mat, nanang. Kailiw kumutan ni manong. Ay, uray da kami mat ka ni tatang mo Kan uray dagiti addem. Magagarandan a makakita ka ni manong mo. Sige, nanang. Awagan dakto no sumangpot ni manong. Tagpakada akto kadagiti amok. Agawi dak kat agtali na edakmet dito iti sumagmamanong aldaw. Bayat ti kaada ni manong Diego. Kasla reunion tayo mutan ananang. Kakaiso na kumpleto tayon to asang kapamilya. Ne, ada kayo matata. Ni Nana Corazon ngay. At napatay na si Kaso Nanita. Kumusta kayo mat ditoy? Nasaya at matata. Mayat matitaray ti negosyo. Mom Nita, nabayagan na pinalpaliw na ka. Awan apulos ti makunami iti dedikasyon mo iti trabaho. Mapagtalkan ka pa Uray dagiti kakadwam dito'y awan ti makunadakan ka, tanasingpet ka apalasang. Agyaman naktata. Ar-aramidak laang ti rumbeng. Ken, kayat ko laang asubadan ti panagtalakyo kanyak. Kaya't nakatulungan, Nita. Kaya't ko, saan ka lang nagtalinaad dito'y Pilipinas? Kaya't mo ka di taga-abroad? Ha? Anya ti kayat yo asawan, tata? Agkasapulan nga minti kabsat ni Corazon iti kadwa da iti palayda. At dada iti Hong Kong. May sa Chinese businessman ti asawa na. Di kagdanag tanasing putda. Tata? Nukas pangarigan to manugot ka. Da kami ti makaamong agipag nakadagiti papeles mo. Katapaman amalpas amay pagna. Makapankantun iti Hong Kong. Kumusta kayon? Kailiw kayo una yan. Uray da kami matmanong. Nasaya at mo, nagbakasyon ka. Kinapudno na ading, umayak agpakada kada tatang. May destino kami nga minidyo Mindanao kat amang ano medyo mabayag sa akto makaawid. Ha? Mindanao ko na, manong? Saan ka di delikado ijay, manong? Damag ko nga adu ka no ti maam-ambush a soldado ijay. Ading, awan ti maramidan tayo. No sa dino ti pakaidestinuan mi, masapol nga agtungpal kami. Kasta talaga ti soldado. Agan-anad ka nga rod ijay, manong Amo mi delikado. Ikararag mi iti Diyos at arabayan kan sa lakniban na kakadagiti managdakdakas. Sikapay lang ti makamu kadananang kan kadagiti kakabsat ta, Nita. Nanyaman tagbalin nagasat ko ijay.
Si Kanton ti makaamo kadakwada. Angam di kay agdanag. Tawan ti dakas sa mapasama kanyak ijay ading ko. Aganad ka nga rod ijay, Manong. Bakit? Saan ka unay nga agpampanunod? Nasaya at ti kasasaan di anak tayo di Mindanao. Ay, madanaga na ka talaga lakay. No, apay mo't anay destino at dagos ije Mindanao ni Diego. Kasta talaga, bakit? Armada da iti pagilyan. Kadno sa dino ta ayan ti riribaw, iso ti pakaibaunan da. Tapno sa lakniban da ti pagilyan kontra kadag iti kabusaw. Ay, sapay la ko mga road, tas anunay adelikado, iti pakaipananda. Ay na, sabali at talaga ti agparparik na kanyak, lakay. Unay kalakit din ay bakit? Punasam no anyaman dagita ama pampanunod mo. Awan ti dakas ama pasamak iti anak ta. Dayta ti kanayon ko nga ikararag iti namarswa lakay. Sapay la ko ma, tawan ti dakas ama pasamak iti anak ta. Kumusta ngay mo ti trabaho, anak ko? Nasaya at mat nanang. Ay, gayam nanang. Ada idi jaya da nana korason kanyak. Ha, anya dayta anak ko. Agkasapulan ka no di kabsat ni nana korason ti agaw-awir ka dagiti anak na iji Hong Kong. Ket siyak ti inrekomendada tama pagtalkanak ka no. Kan maysa, amamudak ka nun tanabayagak pagtan ang nagtrabaho ka dakwada. Kayat mo asawan. Panawan na kami matakas ka ni Manong mo, anak ko. Nanang, napintas nga oportunidad da ito'y para kanyak. Tapno mapaduras ko ti panagbiag tayo. Agasin nyo, awan apulos ti rigat kong agaplay, taisudan ti makamo amang ilakad ka dagiti papeles ko. Kayat mo ayat ti mapan, anak ko. Una nanang, para kada kayo a pamilya. Bakit? Day, apay ka de lakay. Ay na. Apay tatang, apay akasama dandanagan kayo. Nita, anak. Bakit? Ada ka no inkwentro na pasamak iti nagbaltan dagiti soldado kan dagiti rebelde iti nakaidistinwan da Diego. Ato ka no tinatay ka dagiti rebelde. Katadamat sumagmamano ka dagiti soldado apimusay. Anya? Ay, Diyos ko. Ay, ti anak talakay ni Diego. Bakit? Saan tapay nga amo no asino kadagiti soldado ti pimusay? Sungag kararag tayo. Asapay lakuma. Ta saan na nairaman ni Diego kadakwada? Daksang gasat nga may sa kadagiti pimusay ni Manong ko, Manang Emmy. Nagsakit a panunutan ngam iso ti kinapudno. Ididamo, saan amamati ni nanang nga awanan ni Manong Diego, agingga idiinsang putdan dito'y lugar mi, ti bangkay ti kabsat ko. Kasla nagtupak ti langit kada kami iti day di agundaway, Manang. Napalalo aladingit mi, kastamot ten dagiti kalugaran, ken kakabagyan mi. Ijay ang nagsubli iti lagip ko dagiti bilin kanyak day di Manong ko, sakbay anapan ije Mindanao. Ajak kano baybayan ti pamilyami. Dagidi abilin day di Manong ko tinang patibker iti pakinakam ko, Manang Emmy. Syaklaangan tinamnamaan dagiti naganak ko, iti daydi agundaway. Tatang, nanang, itata na itabunan ni Manong. Agpakada akmat, tapatuloy kunti agabroad. Adakan ka na ita, anak ko. Anya mo ti kastoy, anak ko.
Panawan na kami mo't gayam. Awanan ni manong mo. Ita, si kamot ti umatayo. Nanang, para kada kayo day ti nga aramidek. Kayat ko tungpalan ti bilin kanyak day di manong Diego. Kayat ko nga ikan kayo itinarangay, ken nasaliwanwan a panagbiag. Mamangan numarigatan kanita. At damot na ala tayo a benefits day ti manong mo. Makatulong day jayin anak ko. Saan, tatang? Para kada kayo dayjay, kan kadagiti kakabsat ko. Sa bali laang di maipaay ko para kada kayo. Saan kayo ang madanagan? Kanayon kayo nga awagan. Tapno kasla daak tumatlaang itidan nayo. Ay, bala. No day tatiaan mo ba nasaya at nita? Saan da ka nga ron alapdan? Basta ikarem, asan mo abaybay antibagi pa anak ko? No saan mo akabaalan ti trabahom? Agawid ka laangan. Wan nga ron anak ko. Sana balin asan naalwan ti panagbiag tayo. Basta agdadan na tayo. Kunawan ti dakis ama pasamak ka. Saan kayo nga agdanag, tatang? Kabsat ni Nana Corazon ti agbalin nga amok. Amok anasaya at to ti agbalin akasasaad ko ijay Hong Kong. Tatang, kumusta kayon? Nasaya at med anak ko. Kumusta ti trabahom dita? Nalagaan lang ti trabahok dito'y tatang. Kat may sa apagyamana kiti Diyos. Nasingpot dagiti amok, agraman dagiti anak da. Imbilang dak akapamilya dito'y tatang. Nasaya at nukastan dita. Ayawan gayam anak, rinugyan min ngayon patrabaho da ito'y balay. Kas itibilin mo, inaramat mi dyan patulod mo akwarta. Ne, usaran nyo matidaduma akwarta para iti pagkasapulan nyo, tatang. Saan nyo atip-tipidon ti bagiyo? Kastamat tandag iti kakabsat ko. Wen, anak, at dapay mo't pagsapulak. Makatulong pa'y mo't timat-mat gadak, anak ko. Ala, aganad kayo nga rudita, tatang. Di yu baybayan ti bagiyo Kastamot dananang. Umawagak tumanen, inton ada panawon ko, tatang. Lakay, nalpasan ti patarimaan tayo abalay tayo. Maragsakan lakit dininita. Wen, bakit? Napintasan ti balay tayo kat naalwan mo ti panagbiag tayo. Daitakat babaan ti tulong ken sakripisyo ni Nita, lakay. Nagasat ta, tadaanak ta akas ken ni Nita. Wen nga raw. No nabiyag pa'y kumaday di Diego. Amo ka maragsakan ka po'y tinapintas agasat ti kabsat na aninita. Ay, daksang gasat. Tanasapa na pukaw kada tayo ni Diego, lakay. Amok, ano sa dino man ti ayan na ita. Naragsakan ni Diego. Gaputa tinungpal ni Nita akabsat na tibilin na kenkwana. Sakbay apimusay. Maragsakan tulakit din ni Nita inton agawid, bakit? Makita nanton ti bunga ti sakripisyo na ija abroad. Ay na, anak ko, maragsakan kami, tanakaawid kamutlaangan. Uray sakmat nanang, mailiwak unayan kada kayo. Kumusta kayon ngay? Kas makita mo't anak ko, nasaya atin ti panagbiag may. Kat sikati makagapo amin dagito, Nita. Nakarkaro pa'y ti kinaragsak ko, tatang. Gaputa na tong palmatlaang ang tinabayagan nga inararapaap ko abiyag para kada kayo a pamilyak. Ngam, anak ko, nalipatan mo't ti bukod mo a pagragsakan. Saan ka mo't anak ki asawa, anak ko? Wan ka raw. Ninanang mo't. Saan nyo napanunutan day taabanag? Talaga siguro aday to'y tinaita ni agasat ko. Ti saanan ang makiasawa, tapno agdadan na tayo laangan asang kapamilya. Apay, saan nyo kadi akayat day ta, nanang? Nay,
Apay kit dinasaan ngay anak ko. Amok akas tamot lang ti ibaga ni nanang mo. Ipatpatagda ka unay. Ipatpatag kayo matunay-unay, tatang, nanang. Katjak tumauma amang ipaay ti amin abanag ang makaparagsak kada kayo. Ikarik dayta kada kayo. Tinungpal ko ti karik iti pamilyak manang Emmy. Ita, makunan ana saliwanwan ti panagbiagda di ta Pilipinas. Siyak, adaak paylaang dito'y Hong Kong aging gaita. Kas iti nakunak iti damo apaset ti surat ko, imbilang kun nga anak ko dagiti inaw-awir ko nga anak ti kabsat ni Nana Corazon. Isudan tinagbalin a pamilyak dito'y Hong Kong, manang Emmy. Dakkel mo ti panagyaman ko ni Nana Corazon. Tano saan agapukan kwa na, awanak ko maditoy. Kan saan ko kumaan na ipaayan itinasaliwanwan a panagbiag ti pamilyak. Daytoy ti pakasaritaak. Toy pagayam mo, Nita. Pagayam ko, Anita, ado dagiti pagteng adumteng iti biag ti tao at talagamot asaan anamnamaan. Adda dagiti nasaem ken addamot dagiti naragsak. Ket nairan na anasaem a pagteng tinagbalin apadas mo. Gapong iti ipupusay daydi manong mo. Ngem ti saem anasagrap mo, nasukatan iti ragsak. Apaman anapasayaat mo ti panagbiag ti pamilyam. Daytoy ti agdadata a kinapudno pagayam ko. Makaited inspirasyon daytoy a pakasaritaam. Amok a nakaibati daytoy iti adal kadagiti padam nga anak asaan a naawanan iti namnama kalpasan dagiti panubok a nagdalanan nyo asang kapamilya. Maysa ka a pagulidanan nga anak, Nita. Kararag ko atarabayan na katinamarswa, tapno agnanayon ti kinaragsakyo a pamilya. Alakastan pagayam ko, ket agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, tibiyag. Lintun mapunas dito'y lagi dagiti naglabas asam kan panubong liday ken ragsak isudat ng Maris kadagiti tugon iti danal tibiyag. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan a Ricky, adinan inlanad ti address na. Ngamsakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out kada Maylin Biares iti Qatar, Ella Kunfa, Romeo Acosta, ken Chelaija Abad ti Malaysia. To my besties dear Zoraida and dear Black Lady Shadow Layad Anna Rose from Jonah Bal. Sa Katani family dita Difon Quirino Province ken Baingan family dita Santa Lucia Ilocos Sur from Desiree sa Katani. Nilakay ko Patricio Cadoy ken amin a barbero dita Jos Barber Shop iti Lower General Luna Road Baguio City ken anak ko Adalenlen Roel ken Rena from Jonalyn Fabilin.
Kakabsat ko Adamanong Rogelio, ading ko Ricardo ken Rodrigo Tumbaga, kan amin a pamilyami di Talimbawan, San Pablo, Isabela, from J. Mullins Vlog. Makablaawan pa'y da Mamay Jonah and Mamay Zoraida, especially dagiti pamilyak di Takasibu, Nueva Vizcaya, from Layad, Ana Rose. Amin at Tagaleron Elementary School dito'y Bugay, Cagayan, kan tiing ingungutak nga inami iji apayaw, from Jane Carmelo. Agtang family, kan kadagiti anak ko, ada Lawrence, kan Harvey, nilakay ko aris agtang, kastamat ti Jacinto family, iti Dolores, Quirino, Isabela. Happy birthday, Villa Veli, Sabado, kan kabkablaawan namat ti buridak daan ni Sally, kan ti asawa na ani Christian, kan anak na, ada Ashlyn, kan Devon. Shout out pa kada Novelin ko jamat iti Hong Kong, Rhea Villegas kan Juliet Sugitan. Happy birthday Arnold Jojo Yango Lai, di Talwakan, Baguio City, from Mama Yvonne iti Singapore. Advance Merry Christmas iti pamilyak tita Pilipinas. Kadagiti anak ko ada Dayan, Ryan, ken Nicole. Friends ko dito'y Hong Kong, ken dagiti Ilocana girls dito'y Hong Kong, from Rowelyn Corpus. Ni Genevieve Baliling Asuncion, makablaawan met, from Lavi Asuncion. Shout out iti Castellano, Zambrano, ken Frehiliana family dito'y Santo Niño 3rd, San Jose City, from Rowan Castellano. Intay nga ruden ituloy abasaan ti surat ni Ricky. Dear Manang Emmy, ilingad naklaangan itinagan a Ricky. May saakmet kadagiti nagtarigagay nga agbalin nga OFW, ngamdak sanggasat ta saan anapat ganday ta tarigagay ko. Adda ngamin dagiti pagteng a nagbalin alaped iti dayta nga arapaap ko. Ket dayta ti kayat ko nga ibinglay kadagiti naayat adumdumngeg manang. Mamati ak ngamin nga adda maagsaw a nabalitukan nga adal iti daytoy nga isalaysay ko nga agbalin lakit di eleksyon dagiti kas kanyak ken kadagiti kas iti masaknan iti inak isalaysay kada kayo. Rugyak nga rudmanang ti pakasaritaak idi agipagpagnaak kadagiti kasapulak a papeles iti panagabrod ko. Nay, ada kamot gaya man, anak ko. Kumusta nga iti impagnam a papeles para iti panagabrod mo? Dandan ni makumpleton nanang. Kamaudyanan na. Matungpal tumot lang ang tinabayagan nga arapaapag. Talaga ka di asaanan nga agbaliw ti pangedeng mo, anak ko. Nanang, amuyo mo ti makagapo no apaya kayat ko tagabrod. Para kadagiti kakabsat ko kan para kada kayo kan ni tatang. Kaya't kayo nga ipaayan iti nasaliwanwan na panagbiag. Panawunan, tapno subadak mo't dagiti ado arigat yung kanya kan ni tatang. Ay na anak ko, ti masakbayam ti rumbeng a panunutem. Isu nga rud a pinagadalda ka. Tapno maragpat mo mo't dagiti arapaap mo iti biag, nang runa inton addanton bukod mo a pamilya. Di pa ila pang panunutan day tananang. Mabayag pa yung mapasamak day ta. Tati para iti pamilya tayo ti ipang pangrunak iti daytoy nga arapaap kong agabrod. Talaga kaday asaanan nga agbaliw ti kapanunutan ti anak ta bakit? Ay nalakay, nagsaritaan min day ta abanag. Ngam talaga asaanan a mabawing ti pangedeng ti anak ta. Adamot na pintas at trabaho na ditaw. Ngam no apay at arigagayan na pailang ti umadayaw. Ad-ado kano ti oportunidad na ijay lakay. Dakdakkel kano ti masapulan na. Ket nabibiit kano a makaurnong. Sa bagay, punumot kit diday ka. Ang malidayan na klaeng,
Itala maya dayo kada tayaw, nukas pangarigan ta matuloy ti panagabrod na. Suportaran talatan ti anak talakay. Total, saan mo't adakas ti panggap na? Para mo't laang iti pagsayaatan na dayta. Huwag mo't kit di Malangarot, ikararag tayaw, asapay la kumatamatun'oy na, ti arapaap na. Nay, apay, awan trabaho mita anak ko. Napanak lang nang i-file iti leave ko, nanang. Masapol nga na mapanak man ng syudad. Ijay agency. Barang makompleto ang dagiti papers ko, kat makapanak mo tan di balasiw tao. Ay, nasaya at nga rudno kasta anak ko. Sapay la ko mga road, tamakapan kamutan. Kuma, nanang. Ala, taaging pake akon. Amangan nga mabayaganak ijay syudad. Umyanak ijay iti sumagmamanong aldaw. Barang mailipas amin na nakasapula ka papeles. Tapno orayek tulaan no ka na may schedule ti flight ko. Ala nga rodan anak ko. Agrobwat kan, iti kasta, saan ka unay amamalaman nga agbiyahe. Kan agan anad ka anak ko. O nanang, ket agyamanak. Di kay agdanag. Talagang agan nadak. Agyamanak iti Diyos. Nakompleto mo't lang ang dagiti papers ko iti panag-abroad ko. Orayek lang no kaano ti panag-flight ko. Kamaudyanan na. Matungpal mo't lang ti arapahap kong agtrabaho di abroad. Anya nga tanga oras nga agluwas diba sa mapanin ti probinsyami? Sana bali. Komportable ak makiti nga gururay dito bus terminal Maragsakan lakit di dananang kentatang iti ipadamag ko kadakwada. Apama na sumangputak. Hi! Mabalin ka diti makitugaw? Ha? Sige lang, miss. Agyamanak. Orayam ka di mo tibas nga agpa-probinsya? Wen, medyo nagbayag nga rod. Hanggang okay lang. Kasta talaga. Wen gayam, siyak ni Riza. Mapanak matlang iti probinsya. Mapan ko pa siyaran ti gayam ko. Si kani... Siyak ni Ricky. No, agtalag ka kanyak. Agid dantan. Total, agpadamot lagam ang probinsya ti papananta. Ay, agyamanak. Maragsakan ak ama kaamamukan ka, Ricky, ha? Kinapudno na kamin. First time ko amapan iti lugar ti gayam ko. Iti probinsyayo kunak manlaangan. Naibaglaangan tanamamu ka. Ada ka pagpatulungak. Okay ka dilaan kan ka? Tay talaga yam. No problem. Kuyugan kay ti papanam. Kabisadok ti amin na lugar iti probinsya mi. Nagkuyog kami nga rod ang nagpa-probinsya ka ni Riza. Ti babae ang naamamok iti bus terminal manang Emmy. Iti pa nagsarsarita mi, naamuak ngagtrab-trabaho gayam ni Riza iti may sa a recruitment agency. Kat ado kanon tinatulungan da ang nag-abroad. Naibagakmat kan kwa na ang nagaplayak para iti panagtrabaho iti balasiw taaw, kat ururayak laangan ti schedule ti flight ko. Sigun kan kwa na, agbayag kano iti probinsyami, taado kano tinag-apply iti agency da, kat masapol at tulungan na ida, tapno na dardaras ang makumpleto dagiti requirements da, kat makaabroad dan iti kabiitan a panawen. Siyak, siraragsakak mo't anang ipadamag kadananang kentatang, iti napintas a resulta ti ipapan ko iti syudad, iti daydi agundaway. Nanang, napinta sa damag. Ayusin dagiti papeles ko nga agabrod. Ket orayek ka no lang ti awag ti agency ang nag-applyak. Tapno maamuak no kaano ti schedule ti flight ko. Ay na, maragsakan na kiti dayta nga impadamag mo anak ko. Nagbunga mo't laang ang dagiti ado arigat mo ang nagipagpag na ka dagiti papeles mo. Kasta mo't ti gastos mo anak ko. Sana balit ang alpasan, nanang. Masukatan tumot lang amin na gastos ko. Sana balin ti bannog ko. Gagangay day tayo di panang i-process iti amin, nanang.
Karaman na talaga ti sakripisyo. Kin ado abannog iti biyahe. Ay, sa bagay mo't ket di Ay, uwan gayam, anak ko. Sino ka ditay kadwam asimangpot dito'y ili tayo? Ni Risa nanang. Namam mo kiti bus terminal. Idi agawid akong diti lugar tayo. Dito mo't lagayam ti papanan na. First time na kanong umay dito'y nanang. Iso kinuyog ko na. Taga di talaod ti gayam na pakipag naidan na. Bayat ti kaadaan na dito eh. Kasta ka de. Ay nasaya at man anak ko, tas ikatinatumpungan na. Huwag nga ron nanang. Nanang, panawan kayo pa bita. Kaya't ko tagi na. Makabannog namin ti biyahe. Alasige anak ko. Ringan kan tulatan intun sumangpot ti amam. Apag isunto nakaluto akmutan. Nagmayat gayam dito'y lugar yu, Ricky. Nagsisingpot pa'y dagiti agindag dito'y. Puno day Tarisa. Nasaya at dagiti tao dito'y. Huwag gayam. Kumusta dagiti tultulungan mo nag-apply iti agency yo? Naitaddan dagiti kasapulan a papeles da. Kat na i-forward kumatan iti agency. Kinagpaysuna, adupay dagiti nag-apply. Kaya't damat kanot ang trabaho iti abroad. Kasta ka di, Risa? Wan gayam, kumusta mo't nga iti urayam nga schedule ti flight mo? Adda ka din? Awan pa yung harot. Matagtikanak pa yan. Talaga nga na magagaran ako na maka-abroad. Amom Ricky, adamin at talaga dagiti kakasta medyo mabayag. No kayat mo, i-cancel mo ti application mo iti dayjing agency. Tulungan ka laangan nga ag-apply iti sa Bali. Noanya ti kunam, tulungan ka laangan nga ag-apply iti Amerika. May mayat ijay. Agpay Risa? Kaya't ko lang unay Nakarkaro kat. Ada ka mang tulong kanyak. O sige, kasta lang arodan. I-cancel mo ti application mo iti dayjing nga agency. Di kagdanag. Tulungan ka, Ricky. Anak, adamat-matlaw mi kaninanang mo. Kasla nasingid kayo matuna yan kan ni Risa. Kinapudno na tatang. Adan na relasyon mi kan ni Risa. Ang hindi kay agdanag. Nasingpot ni Risa. Anak ko, di mo pa'y amutipod no akatatao ni Risa. Laglagi pa asaan ataga ditoy. Saan tayo akalugaran? Taga syudad. Kundi mo amuno sa dino at talaga ti pagnanaidan na ijay syudad. Di kay agdanag tatang. Yam amunak to kano numapan kami ijay lugar da. Isurot nak to kano iti panagawid na. Kasanon tayo nag-apply ang anak ko? At ka din damag? Ko tatang. Amoy mo't nga orayik lang ang schedule di flight ko. Gaputan nagbayag. Insingasing ni Risa nga ibabawi kong ta application ko iti dayjing agency. Tatulungan na klangan na mapan iti Amerika. Kastaya? Uwan tatang. Pasensya kayo no italang nga ibagak kada kayo. Mawatan dak ko ma. Ay, kitandakan ka day taa, no iso ti amom anasaysayaat, anak. Katsapay la ko ma, tadi kan to agbabawi iti day taa desisyon mo. Saan to apulos tatang? Nangro na katadda ni Risa amang tulong kanyak, tapno makagtingak iti Amerika. Ricky, masapul nga agluwas ako ni Manila. Ado dagiti rombong nga asikasok ijay. Kayat ka ko mga isurot. O manugot ka kadi? Ni, uwan Risa. Itapay, katagayan ayatan. Ipatpatag ka unay. Kaya't jaklakit di itulok, nga agin nga dayo tapay. Uray siyak mat, Ricky. Ay ayatan ka mat unay. Iso kayat ko nga agdan nata ko man iji Manila. Sumurot ka kanyak. Kat ijayan nga ornusan ta dagiti masapul ta nga agpadpada tapno makapanta iji Amerika. Sumurot akmat kan ka ijay. Kayat mo ka di? Katwa na. Apay kit din na saan ngay. Maragsa na kiti dayta na ibagam Risa. Sumurotakin ka. Ipakadak ka dananang kantatang.
Ngagdin natan iti Manila, ket ijaytan nga agnaed. Simurutak nga rod ka ni Risa ije Manila, manang Emmy, kat nagdan na kami kas agasawa. Nagtultuloy iti trabaho ni Risa iti agency, akas kunana. Siyakmat ti mabatbati iti dagusmi, no kas di amapan ni Risa iti ayan ti trabaho na. Impanamnaman ni Risa amakapan kami iti Amerika, manang. Agano saklakan nga aguray, tamadama nga ipagpagnana dagiti papeles mi, bayat nga agtultuloy latamot ti panagtrabaho na iti recruitment agency. Gaputa ay ayatak unayan ni Risa, nagtalekak kenkwana. Pasaray agawi dakmat iti probinsya mi, tapno mapan kusuknalan ti kasasaad ti pamilyak, anabati ijay. Naimbag man ta nakaawid ka anak ko. Tatang, Wen nga rod anak, ay na, mailiw kami unayon kan ka. Ay, kumusta nga'y mo ti kasasaad mo ijay Manila? nasayat mo't nanang. Tatang, Unak man numapan kayo di Amerika ken ni Risa. Apay ngay nga agenggay ta katadda kayo pa lang dito pagilyan tayaw. Wen nga agpaiso anak ko. Di mon pinatuloy ti mo na nga aplikasyon mo nga ag-abroad. Tamang namnama ka nga rod iti imbagakan ka ni Risa. Ama tulungan na kaama pa ni Jay Amerika. di kay agdanag nanang. As-asikaso ni Risa dagiti papeles mi iti ipapan mi di Amerika. Agtalik tayo kon kuhana. Anak, di na ko makagura iti daytoy nga ibagakwan. Ha? Madandanaga na ka talaga anak ko. Ang mga nusabalin tinasumok mo. Sigurado ka kadi iti bagbagan ni Risa ken ka. Mapagtalkan ka di matlaang at talaga day dya babae. Nanang, Kaya't milaang ti makasigurado iti kasasaad mo iti din na dayja a babae anak ko. Amangan no maisagmak ka. tatang, nanang, saan kayo kumamot niya agduado ka na Risa? Laglagi po niyong agdendin na kamin kasagasawa. Kaya rigan na manugang yun day jay. Takasarlaang ti kurang kada kami. Iso adi kay agdanag nanang, tatang. Mapagtal ka na tao ni Risa. Sigurado ak iti dayta. Ricky, agbiyahe ak inton bigat. Siyak timbaon ni boss amang kuyog kan mangitulod kadagiti mapanagtrabaho iji Hong Kong. Talaga ka na hindi pa nang itulod mo iti nagduduma ang pagilya na. Ado talaga tinag-apply iji agency a pagtabtrabahuam. Wen, kat ang mga nagbayagak ijay iti sumagmamanungal daw. Nas ka na masiguradok anatalgad ti pagtrabahuan dagiti may patulod ti agency a pagtatrabahuak iji Hong Kong. Sige, di kagdanag. Siya kung ti makamo diti apartment ta. Basta ganad kayo ti panagbiyahe ma. Wen, kat pasensya ka na. Mabati ka man nandito nga agmaymaysa. Okay lang Risa. Saan naktumot namin na kaya ta sumrek iti trabaho. Kabayatan nga orayin ta kumati ipapantay di Amerika. Ijay kanton Amerika nga agtrabaho, Ricky. Alang nga ron, aginanatan. Tamasapa akpay inton bigat. Nagbiyahe man ni Risa. Kasimat. Kanayon niya agbiyahe. Nang runa no ado dagiti ag-flight ang mapaniti pagilyan. Apag paitulodan ti agency apag trabahuan na kadagiti agbalin niya OFW. Ay, nasapay la ko ma. Tama ka pan kami mo ni di Amerika. Igaod ko tag trabahon to ijay. Nukas pangarigan. Tapno matulungak na Risa. Ijay kami tumutin ni agkalay sa kan mang bukal iti pamilyami. Matulungak tumutin tatatang kan nanang. Ket masubadak ton ti ado arigat daan ang paadal kanyak. Amo ka madandanagan da, may papaniti ka sa sahad ko iti din na ni Risa. Hanggang panik nakakadakwada, asaan na ka nagkamali iti isusurot ko ni Risa diti Manila. Mamatiak, isudan to ti kang runaan na maragsakan, inton makapan kamin kin ni Risa iti Amerika.
Nasayat mo ta nakasangpat ka na Risa. Kumusta ti pa nagbiyahe mo di Hong Kong? Okay, Matt. Ay, makabanog ti ka na yun apa nagbiyahe. Ala, agi na nakapailang arod tayo sa ganak ti kanenta. Nakaluto akon ket. Amok nga min anabannog ka una yen, apaman na sumangpat ka dito eh. Agyaman na ka. Uwan gayam. Masapol nga umalis tayo ti sa baling nga apartment, Ricky. Ha? Apay? Okay mo dito apartment, ta saan ka di? Uwan, medyo sa anak nga minan a komportable dito eh. Ha? Iso nga umakartalaangan. Iso dahi ti may sapay nga inasikasok sakbay ang nagawidak. Di kagdanag, adan pagakaranta. Nalawlawa, kan napinpintas ngam to'y pagnanaadan ta ita. Iso nga umakartan inton bigat. Anya? Umakarta adagusan? Ni, apay akilate desisyon mo nga umakarta iti apartment. Anya ka kadi, imbagak mo na sa anak kon a komportable ditoy. Iso please, awanan ti adupay asaludsod Ricky. Basta umakartan inton bigat. Oh, magustuhan ka dito yung makaranta nga apartment, Ricky? Uwan? Nalawa unay dito eh. Kan may sapay. Apay nga dayo una iti sentro ti makaranta. Saan ka diyan nasaysayat iti sigod? Tas asidagi tayo ti trabahom. Kas lang amin nasulinot launay dito a lugar. May mayat dito ita na ulimak. Kan presko ti aglawlaw. Adayo iti polusyon. Nakaskas daw lang amin, Risa. Kalati akarta. Adan sa mo tilimlimod mo kanyak. Ha? Ada ka dinas ka na maamwak? Ha? Awan, Ricky. Anya ka din di bagbagam. Sika talaga. Madlaw ko nga na sabali ti Jarmo, Risa. Kaslaad dati sana nasaya at mapaspasamak. Mas dawa ka talaga iti kalata ya akar mi iti pagnaidan kin ni Risa. Marikrik nak. Ada ilimlimod na kanyak. Madlaw ko ti sabali ajar na. Tinasayaat, paliiwak ni Risa. Iti kasta, maduktalak, no ada ilimlimod na kanyak. Ricky, rumarak pay. Adanas ka nga aramida ki di opisina. Makamu ka pay laang dito ya. Saan ka pay laang rumrumor di tarubayan? Paliiwang pay nga umuna ti aglawlaw. No ada sa bali at tao amakitam, saan ka basta gluklukat itiri daw? Apay. Basta tong palam timbagak. Awanan ti adupay asaludsod. O sige ha, panawan ka pay. Na kayo nga dito na. Huwag kayo nakangato na giti mayo. Ni. Napalawlawan na kayo. Pulis kami. Pulis. Anya ti kahit sa wanda ito, Risa. Awan mo ka basol ta. Anya da ito, Risa. Ricky, pakawanan nak. Sumurot talaangan iji presinto. Anya? Nairamanak an arestar. Gapo iti saan ko nga ammo ang nakabasulan mi manang Emmy. Saan nga agtagtagarin ni Riza iti daydi agundaway. Ijay la presinton ana amwak. Ang nakadarumgayam ni Riza, gapo iti illegal recruitment. Naklaatak manang, gapo tati amok kat legal ti trabaho na. Ngam kadagiti gayam panawan akaawan na, nga ibagbagana apan ang itultulod na kadagiti workers iti sabali apagilyan, saan mat gayam apudno manang Emmy, tati kinagpaisuna, agaw-awid gayam iti probinsyada, tapno makadenna na ti anak na nga imbati na kadagiti naganak kankwana. Nagsakit dagiti na amwak manang, kat tinakasang nairamanak a naibalod, akomplisak kano iti illegal nga aramid ni Risa. No pa'y nakalanad iti statement as sinapataan ni Risa nga awan ti pakainaigak iti illegal nga aramid na, nairaman naklatta na balod. Kat kalpasan ti 5 atawan,
Apaman ang napanagnakan ti korte, apudno nga awan pa kainaigak kadagiti aramid ni Risa, nawaya-waya anak. Idinto tatong palbiag tinagbalin a sentensya ni Risa. Itamanang, adda na saya at atrabahok dito'y pagilyan tayo. Kat jakmeten inalman pa'y timapan iti sabali a pagilyan. Aklonak nga adda dagiti gundaway, aginandat ko asarungkaran ni Riza iti pagbaludan manang Emmy. Tauray kaskasano, nagbalin met apaset ti biyag ko. Ngem saan apulos a nagpakita kanyak. Naawataklatan ti kayat na nga ipasimudaag kanyak. Nalabit, kayat na ang mga barwanan nakon, iso akas tangarod ti inaramid ko. Kararag ko asapay lakuma takanayon at arabayan ti Diyos ni Riza. Ti babae nga inayat ko itinapudno, nga isumetlaeng ti makagapo, kadagiti saan anasaya at apagteng anapasarak. Daytoy ti pakasaritaak, to'y pagayam mo, Ricky. Pagayam a Ricky, agyamanak iti panangitalak mo iti padas mo iti programa tayo. Nagkasang atalaga tinapasamak ken ka pagayam ko. Ngempam managnak dayta asaan amat maturog ti Diyos. Takalpasan ti 5 atawan, napanagnakan nga awan ti basol mo, ken nawayawayaan ka. Sapay lako mga rod, taagnanayonan ti kinatalinaay ti panagbiag mo, ken dagiti ipatpatag mo iti biag. Mamatiak anak kay bati ti pakasaritaam iti adal, kadagiti naayat adumdumngeg iti programa tayo. Kat dagiti adda aramid na nga iligal, amayar ngi iti insalaysay mo, agpaay ko madaytoy eleksyon kada kayo, tanuman pa'y nawaya kayo ita, di kay tumakalisi iti ima tilintag, kat madusa kayo, gapo iti aramidyo. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag. Intun mapunas dito'y lagi Tagiti naglabas asam kan panubong liday ken ragsak isudat ng maris kadagiti tugu iti danal tibiyag